Зударийн украшенеш, мугӀарий, чӀагарший, цара лелош йолу. Царна тӀе закат дала дезий боху. Пхиъ элчан асхьабо, Дела реза хила царна массарна а, пхиаммо хӀун боху аьлча, дала ца деза боху. Масала, зудчо лелош шен украшенеш ю. Браслет, мугӀар, чӀагарш. Уьш мел чӀогӀа закатан барам буй, цига хьалакхочуш далахь, цо лелош долу деши. Цу тӀе закат дала ца деза боху цунна. ХӀунда аьлча и цо леладар бахьана долуш. И ца деза аьлла пхиъ элчан асхьабо, Дела реза хила царна. Закат чӀогӀа хӀума ю и. Ламаз дала дуьйцучу меттехьа, цуьнан тӀехьа Дала закат хьахадо. Оле, цу бел. Даимна а Дала ламаз хьахочу меттехьа, цу тӀехьа закат хьахадо. ХӀунда хьахадо? ХӀун аьлла хета шуна? Ламаз хӀокху дуьнен чохь ахьа лардан дезаш ши хьакъ ду. Цхьаъ Делан хьакъ ду, важа адамийн хьакъ ду. Ламаз хьахадо Дала, шен хьакъ хьахадо Дала, шен хьакъ хьахийначул тӀаьхьа адамийн хьакъ хьахадо цо. Хеташ суна? Шен хьакъ хьало боху цо, нехан хьакъ дӀало боху. Ойла цу бел. И ши хьакъ дуй, хоьттина ду боху цо. Цундела закат дӀадала деза. Ахьа, масала, закат дӀа ца лой хьайн даьхнин тӀе, къематдийнахь хьо мискачу нехан хьакъ диъна санна хьовзур ву. ХӀунда аьлча хьайн даьхнигахьа оццул кусок иза мискачу нехан ю боху Дала. Цундела дӀадала деза. Масала, миллион ахча хилча, цу тӀе 25 тысяч ду-кх, йоккха хӀума яц. Йоккха ма яц, Ахьмад, яц. Миллион хилча хӀун хала ду 25 дӀадала? Иштта, ну, Дала декъал дойла вай. Ну, единственное, цхьа хӀума ду. И украшенеш яц, украшенеш ю, зударийн украшенеш ю, хӀун аьлла, уьш юхалург лелайта аьлла-кх, кхечаьрга лелайта аьлла. Церан закат и ду аьлла. Масала, шен йишига цо дӀаелча, зудчо шен йишига дӀаелла, жима лелайо уьш аьлла. Уьш цо дӀа а лелайтара, и оцу украшенийн закат ду аьлла. Уьш дӀадала дезаш закат дац, оцу украшенийн. Зударша лелош волу мугӀарий, браслет, и хӀумаш ю, а хӀун ду аьлча, уьш лелайта аьлла. Уьш ахь цхьаьнгге лелайти, хьайн йишига лелайтина, хьайн йоӀе лелайтина а, иза закат ду аьлла. Иштта хӀума ду, Дала декъал дойла вай.